Pamiarsa, para pelaksana usaha mikro kecil miwah menengah dahat kabuatang wantuan modal antuk nglimbakang usahaipun. Wantuan puniki kajantenang sida nincapang produk hasil usaha. Para panglaksana UMKM rauh mangkin kantun kapialangin indik permodalan. Samian UMKM majanten madué potensi antuk nglimbakang usahaipun. UMKM taler mangda kasokong malarapan antuk ngicénin pelatihan, pembinaan, saha modal. Wantuan modal inucap sida ngwantu para panglaksana UMKM antuk nincapang panglimbakan usahaipun. Ngicénin wantuan keuangan kajantenang sida nincapang kawéntenan produk usaha UMKM. Kita harapkan kepada pemerintah daerah, ya, bisa memberikan ataupun perhatian khusus untuk kepada UMKM. UMKM inilah yang nantinya yang mungkin baru memulai, mungkin sudah bisa berproses, inilah yang nantinya akan diharapkan oleh pemerintah bisa menjadi pengusaha yang jauh lebih meningkat ataupun lebih besar lagi. Tiosan saking modal ring era revolusi industri 4.0, sajeroning pamargin teknologi digital dahat kabuatang. UMKM sapatutnyané nyarengang teknologi antuk masaing ring dunia usaha miwah industri. Panglimbakan teknologi digital patut kalimbakang olih UMKM mangda sida ngranjing ring pasar global. Tiosan punika panyarengan pemerintah miwah dunia usaha antuk nyarengin UMKM ngawinang sida ngasilang sumber daya manusia sané umandel, sané dahat kabuatang olih UMKM. Suparyana, Bali TV.